La lauseta atalentada. Tot me fa profit, çò disiá la lauseta grassa. Un gra de milh, dos gras de civada, tres gruns de rasim, quatre gras de blat, cinc gras d'òrdi, sièis gras de bon sens, sèt gras de segal, uèch gras de ris, nòu gras d'espeuta, 12 gras de froment, 11 gras de milhòca, 12 gras de sal, 13 gras d'alh. Lo gra fa lo grais. Acabarai pas dins l'alhada amb una raba e un caulet, coma ma paura cosina, la lauseta magra, que virolejava long del rai de solelh del poèma de Ventador al gras del Ventador. Aquela poesia fa partida del darnièr libre, libreton, pensi, d'Alan Roch, que se sona Lo rossinhòl arganhòl. E aquel libre m'agradèt fòrça per de que es un bestiari, lo cal dire, i a pas qu'a la fin tres poèmas que parlon de la tèrra. Doncas, lo biais de presentar aquel bestiari, qu'es un genre ancian, que pòt s'escriure dins tota la literatura, a partir de l'Edat Mejana fins ara, amb tanben d'autors occitans que n'escriguèron qualques uns, coma Camprós, Jean-Marie Petit o Reinat Nelli. Doncas, es subretot, quitament s'es un genre ancian, lo bestiari, l'Alan Roch, el, nos embolha dins una mena de modernitat que m'agrada fòrça rapòrt a la lenga occitana, qu'es pas simplament una lenga del passat, mas una lenga que nos pòt escampar tanben vèrs l'avenidor. E i a lo biais de bastir aquel libre que m'agradèt fòrça, per de que comença per la lauseta e s'acaba tanben per lo cant de la lauseta. I a pas que d'aucèls. La primièra partida, se parla de l'aucelum, mai dins la segonda partida parla tanben del mond dels insèctes, de bestiòtas, levat una qu'es l'ors, e pensi que tanben se pòt metre en ligam la lauseta, que es l'aucèl que monta aquí lo matin quand lo jorn se lèva, e que es, per dire, un aucèl del jorn, e lo rossinhòl, en fach, qu'es l'aucèl de la nuèch, que canta la nuèch, e tanben dins las autras bèstias, i a aquí l'ors, que viu sus tèrra, mai parla tanben, fa lo ligam amb la granda orsa qu'es al cèl. Donc, i a sovent aquí, dins aquel libre, un ligam entre la tèrra e lo cèl, e aquela volada de la lauseta, doncas, que se'n va cada matin cap al cèl, vaquí. Son de tèxtes modèrnes, per ieu, son de poesias un pauc modèrnas, per dire que i a de jòcs sus la lenga, sus las rimas. Se pòt jogar de causas. Pensi que d'efants que pòdon faire de jòc e subretot, bon, es tanben un libre pels adults, mai tanben pels efants. E doncas, i a de causas que se pòdon, cossí dire, sabi pas. Es un sentit personal que me balhèt enveja de parlar d'aquel libre d'Alan Roch, vaquí.